What that? Alright guys, mi a go show unu a likkle secret. But Lock it back. Lock it back. Rice and peas that, yuh know, man. A shell it wi go, yuh know. Yuh see it? Yes, Akira. Alright, mi peeps, yuh know. Go and eat out with left one, yuh know. Nah, man. Nice. People, mi fi tell yuh, yuh need to check in sometime and get a taste of this. Yuh know, mi feel something nice. Nah, man. Remember good. Yes, alright, mi peeps. See it? Lovely. Oh, and two pack a it. Yeah, man, wi a shopping fi a big cookout, mi peeps. And who wi have right here? Wi have Powington. Yuh see now one piece a it. Yuh tek out yuhself out a it, some coconut milk, one more four a dem. Like when it strong inna night, yuh know. That good, man. Right, that the oil yuh use. Yeah, olive oil, man. Yeah, virgin. Oh, browning. Browning. Yeah, yeah. What, Eve? Grace. Eve better, yuh know. Grace a best browning, man. A Eve, mi see auntie. Fish and meat. I buy this store. Put it on it. Well, Eve, 'cause Eve more black, darker. Yeah, 'cause Eve, mi see auntie. But yuh nuh want the sitting too dark. Then yuh have to know how pot will taste different. Yuh see. Grace. Yeah. Yuh see? Yeah. Yeah, man, this is right. So wi have few likkle stuff, yuh know. I want to call the shots and fire dem. Yeah. Fire. Normal day pon the HQ today. HQ a get clean up same way. Just a regular day. Oh, yeah, man, whole heap a leaf from the ackee tree fall. Ackee same way. Yeah, man. So yeah, mi peeps, wi out here, yuh know, tired like dog. 'Cause yuh know, yesterday mi go fishing, go back inna the night. Get up this morning. Charge dem come check mi now, waan cook some food, 'cause yuh know wi did have some rainfall from last night to this morning, so wi deh out here. A go cook a big pot inna mi pee, but dem a go cook mi eat, 'cause yes, mi catch the fish, and dem a go cook it and mi eat. So today, I'm not in the kitchen. Same way, mi nuh know if mi a go be a part a the kitchen today. Watch him. See it? That is it. Yeah, mi peeps, just waan seh stick and stay, yuh know? That is it. Yes, mi fire ready. That is it. Yeah, man. Oh. One at a time, man, yuh know. Audience Spearfishing Lifestyle, man. Back at it again. Yuh know it going, yuh know, anytime wi come down, wi get to work. Up. I mean, show dem the big. See it? A big, big boy this, yuh know, man. Wi a dine piece a him today, yuh know. Weh yuh seh, Boom? Oh, Jah, man. Yo, I want to, one a the biggest catch this. Lift it up. Yuh see seh yuh can hold a big barra. Tell mi people, see it here, yuh know. And when wi come out now, light mek unu see mi brighter. Brighter and brighter. Yeah, man, no, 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 man, man. That is it. Half a him this. Up. No, no, do it, man. Ackee. Stop talk bout yuh nuh want fi nyam. Whole heap pan inna yuh ackee, yuh know. Yuh come like yuh a cokehead. Wah do the ackee? Every time mi tell Mikey seh, why barra head? Yuh know mi barra head from the time, man. Cut meat, man. Wow, wow. Big barracuda, mi peeps. Have season deh already fi him, yuh know. Have all kind a seasoning. So this is for rice and peas. Everything ready fi him. Di smoke deh drown mi lungs. Big slice, yuh know. Yeah, man, a great Barra King dat, yuh know. How much pound him weigh, mi father? 24 pounder. Sure. Hefty Barra. Yuh nuh waan see him head, but true wi cyaan see it, yuh know. Yo! Metro dead, then nobody nuh cry yet. Yeah, man, mi people, man. I joint it up smartly, yuh know. Weh yuh seh? Yeah, man. Yuh deh yah, mi people. Dat one yah very hefty, as yuh can see, yuh know, mi people. Yeah, man. Yeah, man, 24 pound, big bwoy, yuh know. Yeah, man. Yuh see when wi go out a water. Sir, wi haffi use cut him up, yuh know, mi peeps. Yeah, man. Knife cyaan cut him, mi people. Sir. Dat is it, yuh see it? Some big slice, guys. Watch him slice yah. Yeah. So yeah, dem one yah now a go inna ackee, yuh know, 'cause wi cyaan lef out di ackee, yuh know. Guys, dem love di barracuda and ackee, yuh know, mi peeps. See it? See it? Fish deh so fi a charge yuh, yuh know, barracuda, yuh know. Yuh see it? Beg him dead. And take him money. Yuh know, see it? Alright, on the stone. Yes, sir, we can get it. What dat? You want share right here? Alright, mi peeps, season rice and peas pot, yuh know, yuh know. Dat is it. Dem pon di block yah, yuh know. Dat mi know ting a gwaan same way. Everybody deh a check in. Live and live in colour, yuh know. Yeah, man. Dat is it. Alright, wi do. Alright, mi people, see it. Barracuda, well seasoned up. Give him a likkle touch. Like Cool Running, yeah. Real Caribbean spice and roasted, or what yuh call it. See it? Give him a dash right. Right. Rub dem in yah now, mi peeps. I want di seasoning soak in and marinate in good, yuh know. That's it. 'Cause wi nuh fi forget wi hand down to work, yuh know, and mek it happen, yuh know. Real and proper. See it? Just one more barracuda. So wi have pon di ends yah now, mi peeps, some ackee and fish again. Yeah, man. Guys, dem request it again. Yuh know? Yeah, man, with some French fry barracuda. Yeah, man, and some rice and peas, jasmine rice. A yuh wi go. Good. Just di rice left fi go in right here now. Stick and stay. Right, this one. That is it right there so. Lock it up, brother. And a way down inna bloodclaat Woodland mi gone by miself, yuh know. As mi a seh, Tristan, Woodland mi deh by miself, cross some gully, go cut down on some half a tree pon my shoulder, mi alone. I come up from down like gully. Time fi fry fish, yuh know, so see pot on, yuh know. We a do di badness, mi peeps. Get in there. Up top. Alright. Yo. Battery done already. Tap down there. Yuh see how deh a so now, mi friend? Yeah, man, coconut milk a in. One thing. Wash out di pot, yuh know. Plate, yuh know. Hope yuh do di right thing, yuh know. That is it. Yeah. See it deh, mi peeps. Yeah, show dem now. Jasmine rice, mi father. Big jasmine rice. A warm tea, man. Cook, we a cooking. Yeah, man. Product by Grace. Wow. Deh side deh. Wow, another one too. That boy. Man. Weh yuh seh? Dashini. Sure. Water inna it yah now. See mi peeps. How this I know? 8 pound a rice. So we a wash di rice now, we people. Yuh know it go, yuh know. All if yuh nuh waan wash, we a wash it, so we come down. Yeah, man, rice clean, but we still a clean him, we a bathe him. And when yuh seh wash rice, we nuh want to nuh put no Fab soap, no liquid soap, yuh know. Strictly natural water. Alright, mi people, see. That is it. Woi! So yes, mi people, we a go stir it now, mek di peas sit down round if yuh go. A top chef dat, yuh know. Ordain himself. So we do fish. Alright, yeah, you know. Whoa, whoa, whoa. Ready? See, done, it done already, yuh know, mi peeps. See dat? Done, it done already. Just a mek him soak in a bit, yuh know? Yeah, man. We deh up on di ends a go and cook some food. Fish dem done fry. Fi who nuh eat dem barra. Fry di fish dem first, yuh know. So we a go get down inna di barra yah now, mi peeps. Barracuda. Put him in. Take your time. That is it, man. Alright, guys, mi a go show unu a likkle secret, but don't take it personal. Lock it back. Lock it back. Rice and peas that, yuh know, man. A shell it wi go, yuh know. Yuh see it? Shell it wi go, yuh know. Yuh see it, mi peep? Wah wi do? Lock it back. That is it, mi peeps. So, this a di one dem weh wi dice up. It wi a go prepare wid di ackee. Yeah, man, right deh so, man. Yeah, man. Captain Keegan that, yuh know, a long time mi nuh go out a sea still, but a him, man, turn chef today. Mi try a thing, yuh know how it go. Right deh so, man. Fire and light in today. Keep some fire on there. We can get some. Oh, go on. Barra dem a catch colour, mi people. See how dem pretty? That is it. No, man, dem bwoy tell mi seh yuh work it. A yuh work it down. Yo, a three food mi want today, yuh know. Meet di people. One fish. Hey. Dat mi know a play. Bourbon a brass. Yuh know how it go, yuh know. Dawg a seh. What do you think? Go on. Be there. What that? Great ackee and that. Gone down inna bar, gone siddung. Dat a di deal, yuh know. No man, this a whole heap, whole heap a throw in deh, yuh know. See deh, chef dem active, yuh know. Chef dem a work. A nuh mi inna kitchen today, mi people. Yuh see it yah now, inna ackee. Ackee and fish, wi a drop some pimento seed inna it, yuh see? Yeah, boy. That is it. Scatter pimento seed, spice up di pot. Yuh know what I mean? Alright, mi peeps. So di barra and di ackee right now is about to come off a pot, off a fire. Yuh know what mi a seh? Ready, ready, yuh know. Go on, mi father. Chef a get to business, yuh know. So wi do it. See it now, mi peeps. Fish done fry and now my part of rice and peas done cook. Send it over to Sharp Man now fi finish up, yuh know. Him a mek di great sauce, yuh know, fi barra, yuh know. Fish and ackee done cook. So yuh know di thing go. Look at that, is that, mi peeps. Natural. Coconut oil, yuh know, so. I left it to 9, but him a run, mi nuh know wah a gwaan. Yuh see? Alright, no more, man. No more. Come stir it deh. Biggie deh so now. What mi fi do wid it now? We nuh have a spoon round this. Come, man, teaspoon yah, man. We nuh have a spoon round this. Yuh know, grab yuh corner this. What? Yeah, mi do my part, yuh know. Do my part, brother. Yeah, man, stir fry him down under it. See it, mi peeps. A shred him yah now, mek him steam down, yuh know. Yeah, man, Lucky mek him steam down. Lucky back. Lucky back. Yuh know what I mean? Chef. We need to cook no fucking. So this is di sauce we a get down to, mi people. Out deh inna di kitchen. Sauce boss deh. What? Yuh do what? Oh, so. Yeah, man, this a one a di secret ingredients again now. Not some coconut juice, yuh know. That is it. Try that style, yeah. Oh God, mi people. Yeah, man, yuh see that? Good deh, mi people. Well thick up. Sit down inna back. Away, I would like to throw in. The rest of that, yuh know. Stew, yeah, stew, stew, yuh know. Hold on. Before we put anything in it, yuh know. Today a holiday, yuh know. Oh, oh. Today a holiday. Hey, Kiki, yuh nuh know dem a bwoy abusement mi deh yah, man. Much man inna pot one time, mi peep. Yeah, man, whole heap a man inna pot one time. But yuh see, I see. So yuh mean yuh haffi bad, nuh true? He come here. Yeah, wait, so mi deh, I got that fuck here, yuh know. Eat a taste, yuh know. Supposed to nice, man. How it taste? Yeah. Want some pepper? Soya sauce. This. I go missing. Pepper missing, bro. How this sauce? Yeah. Yuh want pepper, pepper now, yuh do it like this, watch. Take it, mi nuh know pack up di fire, sir. Turn on di stove, people. Take it down, turn it down, turn it down. Bada can turn it down. Turn down di stove. Turn down di stove. That is how yuh turn down di stove, mi people. Ah, yuh turn down di stove, mi people. Stove turn down. Yeah. Alright, there you go. Drop me one in it first. Alright, come in. So if yuh know it barracuda now, yuh know. Sure, go on. So we put in di fish dem inna it first, yuh know. Aye! Yuh want back, yuh want back di 5 minutes worth a water back. Yuh want back di 5 minutes worth a water back inna it. When yuh cook back dem, yuh know, yuh go back to di same way yuh deh. Cover it there, bro. Man, so we a pull out back di fish dem yah now. Give dem a 5 minutes inna di sauce, yuh know. We put in di barracuda dem yah now, yuh know. Yes, boy. Pot full a fish, mi people. Barracuda fi days. Yeah, dem a talk bout powder fi days. Wi know bout. Mi want likkle ray ray round a one corner. Yeah, man. Yuh can see. Bloodclaat, boy, dat cat haffi buy mi a Red Stripe fi dem cooking yah, yuh know. Don't take him lightly, yuh know, he's a top shooter inna sea water, yuh know, but him a chef same way. All a wi bad. See dem now. My God. Look at dat, people, see how it thick. The only thing yuh want, only thing yuh want a plate. Shelly rice, people. Yo, take up it. In nine. Eh? The only thing yuh rice want a plate. Yes, man, I'm out. That's what mi want to cook one time, but good still. Yuh haffi tek it off. Nah, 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 need to. Just Lock him up. What wi a do yah now? Wi a wash up back the What wi use? What wi use, yuh know, and clear up the sharing table, yuh know. Yeah, 'cause cleanliness is godliness. Yes, sir. Yeah, man, cleanliness, godliness. Yeah, man. So wi a wash up back the utensils dem and thing. Meat done yah now, mi peeps, so wi a tek it off yah now, yuh know. Yes, sir. Twinny. Yeah, man. Twinny second dat. Yeah, man, yuh know wi go. Haffi support the thing, yuh know. Yuh want it? Move it, yuh know. Up. Alright, mi peeps, so just a clear up the area, like unu see. Wash up the things dem weh wi use and thing, prepare it fi share. Yes, mi peeps, so basically, that is it. So yuh know, next move, a share wi a go share and consume, yuh know. Yes, man. Yo, good man. That is it, man. That is it. Yeah, mi people. So, a timing now. Plan change, boy. Yeah, so it go, man. I say always go. Great bar dat, yuh know. Okra sauce. Other short boy, yeah, chef. See him deh? My sharer. General. Yeah, man, General Chef, no? Yeah. Last time we pass through, See, yuh come in time when yuh cook. This time we deh when it a go start. Weh yuh seh, people dem nuh hear weh yuh seh. I seh last time we forward pon the block, the cookout done. Yeah. Yuh only come catch weh a gwaan, but this time a mi deh from the kick off, so yuh know weh go. Pitch in and do weh mi haffi do, yuh know it though. That's a must. Right. Mi send go buy four a dem, yuh see. But if the front part take off already, four love dem off a dat. See it, mi people, we still have fire blazing same way, yuh know. Yeah, man. It might look big, yuh know, but him nuh do it again like one time. Nine. Yeah. Him nuh do it again like one time. Him grow it out. Yeah. Put the food deh. Yeah. That is it, mi peeps. Quality. Yuh know what I mean? Restaurant nuh create dem quality deh. No time. Courtesy of the chef dem. Yes, no man. Only thing is short a bench. Only thing is short a man a mouth. Next time I have a make sure. I know mi yuh want. Yeah, so we haffi make sure seh food a yard alright. The likkle kids dem and family members and stuff. Yuh know what I mean? Dat draw down, no? It's a Kiro. Alright, mi peeps, yuh know. Yuh want it to have left one, yuh know. Creativity, any hand. Nice. That is it, no, mi man. Yeah, man. Show dem mi plate nuh, man. Yes, nuh, man. Captain Keegan, yuh know wah mi a seh? Right deh so. Cha. Yeah, man. See it? Chef over here seh to himself, yuh know. That is it, man. Yeah, nah talk, a feed face. Bad up up. See it deh, mi peeps. Yeah, man, a man behind di camera food dat, yuh see it? Cyaan too show miself, but yuh know it go. Yeah. See it deh? Gather round. Dinner time. Yuh know what I mean? My world. Just secure it. Just secure it first. Secure it and then yuh know seh. Mi a put, yuh know, try and drop in one a dem box a dem, man. That is it, mi people. Hey, boy, get. Yeah. Come down, big man plate. Big man plate. Big man plate. Eh? Yeah, man, mi people, we deh, yuh know, mi a tell yuh seh di ting yah active. Mi fi tell yuh, mi people, 'cause mi soon go weh dat top up same way, yuh know, mi people, food active. Nah, man. Nice, people, mi fi tell yuh now. Yuh need fi check in sometime and get a taste of this. Yuh know, mi feel something nice. Nah, man. Memba good. Memba good. Yeah, man. See it deh? King himself done already, yuh know, mi people. Yes, man. Man pon di 150 Zhongshan. Yes, nuh, man. Oh God, mi ketch yuh, mi father. Whole finger dem get suck off, dem KFC badness. One at a time. Normal, man. See, man, mi people, a long time mi nuh see dis a man inna video dem, yuh know. Talk to di people dem, nuh stick up. Dem nah get none. Dem tell yuh seh dem want some? Nah give yuh none. Mad. Wow, wow. Normal pre, man. See it deh? Yuh know wah dat call? Oh God, man. Nick, I can't nigga write this down. I digest the food, you know. Ah, whoa. Pon a one dem a look out a zone a clean out teeth. Man, you know. Yeah, man. Active, man. Active. Yes, mi people. Catch and cook a gwaan wid himself, yuh know, man. Courtesy of Spearfishing with Odian. Lifestyle, yuh know. Food still a share. Man dem deh pon second round. Oh God, man. Pot a crepes, your food nice, mi people. Don't go inna mi pot. See di people, we nah left nothing inna it. Dem tek everything, nothing. Look at that. So food fi bad, mi people. Yeah, man, mi people, we nah left nothing. Nothing nah left, mi father. Yes, man, mi people, we nah left nothing unturned. Thing haffi crush. Nothing nah waste, nothing nah dash weh. See deh? Man. Best part a rice, this is it. No area. One a move. Go on now, man. Let mi left out a man kitchen. Yuh know, yes, a one a move. Weh yuh still inna it a do? Problem, yuh know. Now, man a look fi mi like a mi a give di trouble. You're a troublemaker, yuh know, man. Alright, mi boy, teacher. Yuh see, until yuh hear this, Pot done. Lock it back. Empty, mi people. See it, mi peeps. Quench mi, a quench mi thirst wid a one Heineken, yuh know. Wash down yuh food, yuh know. Mek sure yuh sek real and proper, mi peeps. Done know. But a good outing, yuh know. Good outing, di guys. Ting and ting. Nice food. Yuh know? That is it, man. Out there with the one cat, yuh know. Yeah, man, mi people, I want cookies and cream suck with dem fi yuh cool down yuh thing, yuh know. I don't know. Yeah, man, strong up yuh body, yuh seh? Yeah, man, cookies and cream. Can check it out. Good flavor drink, yuh know. Hold on, weh yuh seh name? Cookies and cream. Cookies, cookies. Cookies and cream. No, man, when yuh call it properly. What yuh name? Cookies and cream, yuh see. Yeah, man. Yeah. Cookies and cream. So yes, mi people. We deh same here. Yeah. We just want to continue to support the movements, guys, and yeah, that is it, man. So until then, mi peeps out there.